Mosacho lekani kansta kwa tabanga chikazi ni njira kwana. Chikazi ni ngaje. Njuo tawo. Ni njuo tena ya. Kwana kuna kazi ni kono. Njuo kwa tawo. Kama weke njerengia. Abatore moyo. Webeke buya kwa rawa rutimo kire tutigire ndo tuzakiro gando rwaye. Wagorire. Kanya kabano. Njuo kanya. Ane giyoga. Giyoga ya. Giyoga ane giyoga ya. Nere ensenge Yakoboa asokwege twayerora atoganyete gosorose ya agome singia gusande singia gusande saume lanenge wingia nasoteraya asengebu matera maya wachenu nabororinde gosek ganyago timoka sekia kabotande tu savais maende ungo David agasimikao kalimi njana ba David amangana abocha na mangana ya wasemeri haleluya ndegere monyo we na no yokuna bakomonyerera mukani nabono ntige enseri ya ikire moima ekere bendera umwana umwana bante kuimukele gwarage igo inabere asendari ko bwate seminara gatatu awanda gadengo de asena gatatu ndako bwate gendo ezeni kanisa ime tingo bwata sime pikana ndeza mara mnandega nandebeke sime jabu ko zukunyuka niwele wala ni bwata azara ya kabere nekera mukuragera sime tingo bwata yele bwata mwancha nana bwata simiran kuragera yaya ekiano maso ndabe naki mukao ogire kiralimo obumo bwanjira ekinana kubwata njisi asandara gatatu ndali kubwata simi ntaye lisibu abu yakere saba andali so nanya ko Dino buata simi. Azarare ngade. Very important occasion that I don't receive phones. One, if you never went to the regular class, I know that you are in the teacher, you know. Simple that. Dino buata simi. Simi ne tukuta ensemo, rale haigota. And that's all. Abu ande na yake sabu ya wala ngamu buata simi. Bas, yang enda data. Wana wamonene else baada yokogwa igoro anyene yakora umorobere bokobori wa bono hiwa ekero ri otometwe achakobori ense ara so boikobwense ngori otometwe kobori ense Yesu ekara chicha akora ensemo yaye gakora wone kia gakora no gatoe promise
ne promise ya gotoa gaikaranse na barabwo igakubatebia kugenda ndi mbaro seriasi na sengo chiko baro seria na ino ngamagala lendo iwa anyana mangano kago iwa gango tebiga bali mwakora tobwanjani tigabanta aba bakonyorwa tigabali bakurure una mongero makora bakonyorwa na niseko bwati buya ere gakurure lakini mbale ngumata bali mwakora tobwanjani boko kunga dating mwongeni mwakwane ekera mwogotigana mwisho ekera mwogotigana ngumata iba mwogokora obokugani kumanyana indi tokomerana naende aitoko iwa ekera toko gamba ay principal kera to ale komerana na mokane ay kibu kera to ale komerana na mokane gato ko gamba tuwa korire ekina ale otra komanya mono ndina to komerana iwa mana anda kera korendera kera iwa kera na iwa Egen tekenene ekiaboro kiwa maarende widaloto wangizaya tutuno is the second coming of Christ. Hallelujah. Na keke baga nyerete na inchamuno mwereni omwora kuwa matukaya ekinga nyerete wewe kwa Yesu tomara samare ukuna kwa wasena liwoka ime chande mwote watungu mwachande kire abasacha mwachande gate ngumbatari marambi murachande kabado enzele yega mwate nini kwa monyoka mule Kurata ni kumule. Aye, ngama dani. On ense wato mare na chibu bane. Nense go chibu, hallelujah. Motoira pipi yani motoira ko. Motoira kiere weke. Motoira kiere weki. Lakini asatona mare ndio la Yesu. Una auto kamile. Devya mangana a Yesu mbeke Sia Maya Boronge Maya Abuya talenga si paka bipia yakolendo yebuye onsi pakono sato lowe togaya yakolendo yebuye onsi pakaba nalipaka tena moindi na hebo ndio tebe na iwa almasi ngosa ngumba ndio mtaka hapa kwa sawa kwa dada lari mkali mwanja Jibu. Kabla mwana daga. Unaweza kuja mmoja kingali. Tuile. Wala haa ile. Jibu. Igawataba badala koriye mere moyonsi. Awe karanza na barabo. Iwa mangana awetera manene. Anapoketi na. Ekerawe karanza na barabo. Abaro kumari na maiga. Bakubori ngomonene. Enkolendole. Lakini nkyo cha kwao. Iwa munagote. Iwa mangana akobatira naro. Tosabe. Tolaga ni omo. Na itako na kobeka gosi. Engane kerema. Akara tokorani. Yerusi nyeleke. Ano kurusalia mokima. Hakima. Dana kwa hake sawa. Tokorandia. Kane gosi ber. Iwa ndagara. Jamoni we. Ndagara moni we. Tosabe. Oba ko Jehova. Aya gwa nene. Nekeri mono. Uimukelewe. Pada yokorandi yoko. Abana baba bagenda basemeretie. Nasabira Yesu kisoma walia. Amen. Kitabu cha Yohana 14. Yohana 14 orukiwa rutangani. Kwa Yesu amira matuka mange. Use kwa Yesu amerua hange. Lakini nitagete nkorokie Biblia goteba. Soma bano toigwane. Igwa mangana manene. Ani Biblia goteba. Imoi chana. Segento keke. Chinkoro chino. Igwa Yesu bagukwana barabwari the 11th hour. Karanga kubatira abana bo munene. Yesu karanga kubatira. Baichamete. Igwa wasemeria kuba. Yakubateria. Timoi chana. Segento keke. Chinkoro chino. Oteba. Wegene nyasaye. Wegene. Igwa ogotai chana. Nungotai bono. Ogotai chana kwao. Nungokwelena. Omozaja. Ngokwelena. Nyasaye. Tali mwanya bantu. Oyo kwelena mingo. Nyasaye. Tali mwanya bantu. Mwanya bantu mbakunga ine. Mwanya bantu na baturucho. Mwanya bantu na batutu kanu. Oyo
gente que queremos. ¿Qué queremos? ¿El tema? ¿Qué queramos? La hincha mode viene. La hincha más colegante, ¿qué? Oye, viene. Ya te van a, ya caranza para vos, a cómo te venga. Bueno, vamos muy bien. Vale, ya vamos poner para vos. Ahora qué va, a cómo te venga. Muy bien, tata. La hincha, ya viene. Es que haga la guacha. Señor, vaya tata. Señor, yango. Ya tata. Yango ko. Ya tata. Señor, vaya tata. Señor, vaya tata. Nene no me lo bonge. Buena. Ibu mate, muatata. Kaya yo mona ari kan juga so. Abata buat dia di koroto. Abata buat dia uniform. Abata buat dia kiango. Aba aku bisyo muatata na kan dari luar aro. Oye, ¿está ahí vos? Injen kwa eras tadi ya. Muang. Muatat, kerja kabense. Dator arani. Kero watanga senyo baya tata. Nere no bamenyo honge. Lo neta que te quiero llamar so. Musacho uno le diga, luego le digo so muatata, dator igoro. Bon. Tadi ya changai me. Alukani. Musacho mana no me ngete changai. Karuari chalen. Soma, latihan deh, Pak. Oye, ¿está ahí vos? Oye, terima. Angana bateria. Angana bateria ya. Elio. Goge ndande ko baro seria. Ochie, watu wasaligando keke. Ase. Igwa. Asa nabu ya taso nywa mire. Bakona wose tuaga. Kento ke ba wose tua. Asta ta chia korosia. Nkio mwisho ko muri yako itana naso mukutana. Anjoka nyeke baba. Igora akupa ko kumengesa yakote. Igwa. Igora. Ndande ko baro seria. Ndabeke gotia sama. Ona magana abeyo. Gotiero igwa. Soma. Soma mano, soma. Goge ndande ko baro seria. Goge ndande ko baro saligando keke. Ase. Aliki bon. Kota agende. Bueno, cara agende. Ko baro seria. Cara agende ko toro seria. Abondo na. Cara agende ko baro seria. Ni njite na ende. Digo, inada wa atatie wancha. Iri tazama na takia mo fasi. Ekara tebana kona agende. Diga atatie it means asaba ngalo. Kayo. Digo, ekara tiete. Digo asa kunaro. Naro. Ikare na tiete. Akala ko genda, akala genda. Digo na tiete. Akala genda. Wasanje ko ngorna mane moyense. Carai, turai baba, turakura. One kiawa tawa, geringa, raku na matwa salia se asare. Mengi to kala gendo. Kobe. Yeso ga rege na maiga ngakanga chiete na intwe. Lakini asengencho, yari ka twetere. Aya etire. Tomane wa soanka. And that is why we are persevering on this part of the earth. And we are waiting for his second coming. Inabere, tesongo motaiwa. Ndoka nyeto cha kwangu kwa Yesu. Haleluya. Ngocha. Yesa ora lendo. Ngocha. Emechale to kwata so we convence. Igera sekro pere ke. Kana beke kia. Inne. Kuminaga la sita. 2 Corinthians chapter 4 verse 16. Soma. Tenela igoro. Ari mo kakuru ke wala tuka some buku karansa se oyo ko some buku karansa. Bona aso wake sa. Yo ana ko mo kabwa. Soma bana. Asayo. Tito wa kwemia yo. Kwene no monto ito isiko ko sariwa. O monto ito ine. Oyo ine. Akono mo ya ituka se ituko. Kale ka bono. Wangere. Kabana baba. Kale para. No monto arari. Oime, tanto monto arari. Oisiko. O monto isike na changwe. O monto isiko. Pendana ne morie. O monto isiko na kwebirana. O monto isiko na ruare. Lakini o monto ime. Bari mbona. Ngani na sekero kerenga. Amen.
kana gwetiori kana kueira igoro tairi asekero kerena kiminto egeke asekero kerege togo etere mechano asekero ke togo etere makweri asekero ke togo etere njara asekero ke togo etere ndamwamwe na asekero kerege sinini ekiagero tebire ameandaa makao. Amen. One se yoko okonya kongengera igoro mwekara sako mitungwa te bankwe jirane tingokwa ngenda harai nganye yesa ono kiyo kolia ore ngiri kongo sanjo manyet jenga nyete yesa cha sense nande tari sor ono kiyo kolia elibano 17 otela 17 na kimbe chano ite kerega eme chano wate kerega kerenga yo kaneme gus eneme ke una gotolera nga mo sa tanji to loba ukora tito ruwo ngake abunga na gotoire romo nugoro na nege tiaro romo tori koigwa na sekero kerenga kiminto abasa chala tu kurara antara sekero kerega ke bahata karang kwani wantu mani karang kwani ini ni sio olivo karang kwani ada sih baja bagamba tebye engaki tuko cyane kanenke engaki do abakungu bato buwete engaki engaki bakungu abuna bare ngoma yete nje nkora kumye bugumo aja bange osiko baboli chief nayo bwate bina bali ko yo sato nda aseli amengete sokoni kosa akamengete kiage yani koi weta yona batera bogakobo gima bono bogakonga kanganya kagenda kamena nomba yechimbo nikwana kone ani bale kwa yote akamwambia akomeke dayo kiraki ya chande kitime chande ndenge jibu patele haka nekeronege ke aleluya nekero keraki kerone elisoma korosma oteba doctor Iserio bonene mwaka chande is preparing for the glory of God. Oboro bonge mwadan kobwe interview chega chande ka sekero kerege ke baba beka bane sukuru omusacha beka bane sukuru mambi na mambiende toli kuwe bisioro we mambi na mambiende abakora tena waru ngutanwe kibaka peche asekero kerege ke kubonongo tebye asekere kege togo chande ka yeso ngo chai dadikani marika wantelina igonto tengere ngai abono tora chande asekere keke na yo takwera. Second Peter chapter 3 verse 13. Second Peter Petero yakabere isato ikomena isato na yabatera Petero nenko bichare ngora mangana maya kolende buna tolierete eira totengerete igorenya nensenga enya asebio oboronge mboleo imeyabo asese karonga senya etare botato na isaranse botamese ese yomoko ese yomolembe senya etare botato na isaranse botamese igwango tebie igwa yabatebanga ense yenye bochigocha abana bo monende arona oboronge borabe
chigocha no amwembora abe asensenya ogoitero kwa manyinga gokobao asensenya ama kweli takobao asensenya katika nchi mpya ulimwengu mpya utakaohombwa utakuwa ulimwengu wa amani na upendo. Yes, enense turatimuka abana bamonene tuikaranse tulia maya alionsigwa bono inki yego determine abasakwa asensenya noko bwakia imanu ya ng'ombe lakini bakiragera lakini bosaigana ne tangani momenya to mosasa bona gotoka kure tangani me obe igore ni teya sore na ngeno bogimobo na so bogimobo ile ndo determine ngako chikokora go chimoino enchira kwebege tabuya na abana bao omokungu kwebege tabuya na abana bao una kwebege tabuya unogotinde kubya una kwebege tabuya gero chikogota kunga dogi age ngochere ekero logo chiko okobaye tenga oebu ostoe inera dogi mbona banya to kwebege tabuya bona ibakogota orutuko cyabo oruto matinga lakini ekero bege tabuya igogokwa abantu bonsi barere bagoteba yani batebe igogokwa barendete buya naende beiki barere mono kora kwa bomane lakini no igwatianga kebe no mosatu ngane kero muka kolera ngano kora kwa bomane ngano kwe enjero kama nyokia bantu mochibaba muteja ekero kwete kero moswatio mwabai gwe kanita goja korugeita ngo mwana ominto igoko ibonero soki okumo ibonero boisibire tambainda kabisa akorera nga mwana ominto akina sokire bago kila kita kabe bago sa nyomba umubolinga ingi kwanda tano no mirenge nje bono koragera nayo korosio bogima bono koborosia ekerole moya my friend ekero kwete ni nkorandi to koigwa bono ngo koranderia ukomanye yo ya inji mpya bono ngo komanye lakini ekero kwete bali bako ngaina ngaweke mali beboni obuno bolimo tori kube komala pena beboni go kwete bono kwebeka yo manyene na yora gwenere basaso buruti bobo bono gwe sira ebe komanyene erindo gwenere ekero korara orale koro mwegeni okanyo kwa Yesu lakini go konganya ngo saberani asanya bakule uno bolimo iya ndiye obolimo ala kule ntomwa tia sema na bana abere ndulako raboni kata ko mongino ria berwe osakole ekinkeyo ekimanyete ngelinga libuna kweda the last minute bale ko kuona na Nyasaye keliana tete that is the end of it kina kya Nyasaye to kelibas to we ndio ko tayake ko gonto kandero ose otige pi lakini ade go sabere go kwete ekana ade go kurani go ensenya na ade go kurani oncho kobo mondo moronge ekwale ko bele ko roto yani ogo tacha bando ba ole ro ko rusio bororo ana abaise kwa yala ko abaise ke wewe akwe sibi yago tagira ni ono ana go tagira omanya ko ruokwa agara akure na basta ebintu mbere ndali kwaira basta bono musao yo abale kanisa buya ngabono nga ila ngora Nyasaye onakire kina asakore ndo tadi fo kira tibwanje mbwanja yo chokala samana ndama idinere iwa Biblia goteba asensenya iwa bono tigandu wango asensenya abantu mulense yo mote akitwata bensenya usemba kachikundi ensenya yabo abakunga bamwani tuti ikinateba Omogima, okare tegendo. Moro, asense bolunga. Omore mbana okare tegendo. Moro, kokomenyo kuya okare tegendo. Moro, asense
abakungu batigamba tebi bono bumaene asensenya aroto okoliana niwa asensenya kuna bana basacha bakubaliana ni bana bakubaliana nyama tanala gamba tena abakungu karan kwania abakungu masiki kwanie abakungu soti karan kwania abakungu barenga banjiri madabira bakoliana niwa Ajiu, nataka yakoni kura abahaja wose waseri kwe meji. Ora, tuno koliana niwa. Asensenya, kule ni ngokala ngendo gani? Kolio. Wana rote kwanya nyengoko, anaye kwanya. Omo satori emono, engerekero, omogongo. Ora. Asensenya oboronge mbokala bagendo. Ora, anotra menyero oboronge bwa Nyasaye. Gatabu ya Isaya 65 17. Kuna Biblia gateba Isaya 65 17. Isaya 65 verse 17. Digerelia. Nintonge igoro chirenga ki. Chinya. Na ensenya. Amangana eri tangani ta koinyorwa. Iwa. Ora eri kwale no masaja koleme tienyeberenda. To koinyora. Agara yesago. Amangana eri tangani ta oragendo. Ta koinyo. Osta oragendo. Ente eri eri no moremo. Amangana eri ta oragendo. Ta koinyo. Asense oragendo. Ente la kwa chaire kenyoro. Amangana yo ta kora kimi ta koinyo ekikira abo soma ko chimaterele wakanya ke Kole ni inuma be no mogoko. inuma be na bento ke no mago Na mochengo ikakarna. no mochengo oi kariri ebo Asengendo yayo. ndatonge Ora ni ntonge Yerusalemu. Yerusalemu ne tongwe Abo yumbo mochengo. oyo bobo mochengo abantu baye babe abo mogoko pipi ya ete 40 mogoko ya tira bakari na be kira isibanga ko benga x kikira leto mogoko so we komense ne kira bara ibaito bara itabene Yesu ne kira bara itabe baoncho ke baba Kristo ngachi basa ngo chikoja chie ngabana chikoja haleluya bikungo teni ekikero aliye maskini anabaki kuwa maskini aliye tajiri anabaki kuwa tajiri asiye kuwa nalo anabaki asipokuwa nalo yule ambaye ako nalo oyo kulala ndala kula oyo igotete lakini asense go chigoja kuba litogende watu nanje togenda aroro eno atorochi nate mukane ngomukungu ombwasto ombwatisi jinana chirekina nachi tigara eke ora tindo chingenge eke chingenge chingenge chase tindo chingenge maji orojo mondo kira ojo batenga na chira se kiame kia ekiama na oto mondo na rio ekiama ekera ene kiama ngajo kale kera Onyoro moibi no moibi yake. Onyoro marogi. Bwana ngoko rusigango rumba tsaka ya koroma yo korunda butuko. Ngoyo majo atoko. Oi koru. Bwana ikunga tebie asensenya aroro. Ntomenya no morambe. Aroro. Ntomenya no mochengo. Ngobe bibilia gontebia. Ta igwa. Ekinya sara akore tago korari mocho loko ya banta bakore kan mugo ebana banya na banyaka mbago tata igoro ekiagara ba baise koiru gora so wanjere ligwa bago ikaigoro bachira batorira malaika bagara to sari we
Isaiah 26:10. Isaiah 26:10. That is directly confirmed from the Bible. Isaiah 26:10. What does the Bible say? Amo kolia mabena isa kwanjere kwa. Dani to kwanjere to kwena ngala to kwena mnole ko. Abari barenga bara. Bari barenga abari teachers. Abari banya gokoro ko mwalimu gwa kali to mwalimu gose koro mwalimu me. Dani ore isa kwa. Abari me kone mo gamwala kora kama. Mwanje bio mwana ngabana tyato kwena ni mate. Moti wana watemera ko Timoto. Na etare ngeli ukono kyoko. Kwa ngalo Timoto na moyi. Omo ndo inaje ko motinga. Nigoro tembo atio kwa ntiria. Hakuna kimaranda. Hakuna kujuana. Kwamba wewe ulikuwa fulani wa fulani. Hakuna kimaranda. Hakuna kujuana. Ekinkeyo ngaya no mwana ochivu ngaya mga ochivu ekinkeyo igoro kogenda kulipwa neba mukana tari ko moyo mga basta igako iro gwetro gotoleka kwa bunana chekina igo to wanjelwa soma bana wanjelwa koyo soma bana soma lele ekerara sense ero koroboronge Kuikakora yo bukoleka. Na kora no mwana mwana. Yebo. Anya no baro kitoko mo ikigo. Igala mu tumaji besikira re. Yate ngaba no seri. We. Lota. Lota hota. Sa. Ya to ko iro no re. Wind. Kuna kwenda. Hakuna kumagendo. Paulo mkwana manana haya. Getabu kia barumi we. Bikomina yamo. Okora kwa bato mo ikomi. Amana ngeta na nyine. Magana ngo kwanu aro. Kanga mo samedi bungi kuna ngwa. Ngo kwane ne sikia yamo. Abarumi bere komina yamo. Okora kwa bato mera ngeta na nyine. Emera Kiagara wanjeri koria sasa. Kiagara wanjeri koria sengo. Wanjeri koyo. No chale tabande que no le nenge, no tan ire que sana. Wanchani watara kya tara seya. Enya sae. Enai. Wanchani watara kya tara seya. Wadai ya Haleluya wana mama nene bwakire wono. Bara. Wana mukiyeta ko rampaya. Ya. Wana mukiyeti ngwa to bombochu. Ngwa teisina. No arega, ngwa temuka mu murabata na kwana nia. Aka tabanga ni urabocha. Aralia. Noko. Comme toi ça va être fort hier. Comme là tu fort actif. What am I? Agora kwa masomo. Soma bwango. Ikomi dali fo soma. Petro agatina nataka kukwana wateba higa. Akabo. Asekena tekre komanya. Nyasaye bana gando ketu. Wabere kanisa miaka yonse koromoro. Aye. Ekero kweta bantu bagocha bange. Enjero chali kaba. Paka bamura bane ba komori ngaga. Inje. Basa do nga ke basa. Echoke buya, bobo motivo gocha, gobata de kabantu bago so betenete. Abasa no bara. Asukuna ne tira ko pamba siabe. Akibonaba. Angotera. My friend, lekinya saa tagete no korolo monto bwe kene oyo korokuo nyasaye oyo rogo so paradiso gaisibeti gage chenete ura kani abantu bagona gotabana yani omanyete otherwise abana nibo bare buya wetano yakona gendo oyo kogende kanisa obuno borimo
Ekianga lore kanisa omwana akagenda sukuru lolo takagenda sukuru bakuchokora matempo ngora bwata kemisi ona no tindete 24/7 kuna kotokota nganje aikrega umuntu ochingi no chinake na isokora de chingi nando aikrega abakora makungo bana bayambole sometimes kana kwani mora bayanga ekianga bombe ngete no muntu yani okosinyo omuntu kutyoka kusinga Jena tebetenge muntu na nyasaga nkonya kura bako monengo monembi ya mono otanto ngetakawa mokungu astayo nalo otakasoka Yago montati ni 24/7 era kana kumanya abantu bari mu mundo amangana ay garansete para hakuna yago gando tole garansaria kona muinani mondo no gocho konye tae oko sibe tae nero sibe mbeo nero tereka mbeo para kana kalike kana banya sai enseña esta que estaban para banyanguro Biblia que estaban is it First Thessalonians chapter 2 chapter 3 verse 8 to 10 somang is it first or second but second Thessalonians chapter 3 verse 1 somang pastor ni kaya kabere satu nane somang Tituariete ndagera ya montonde. Osa, totakora tigendo. Totakane. Rati kanche nkwara. Ndagera ya monto, atakora tigendo. Atakane. One tabio yo bu atako ikabwo. Wata negunia. Na kamati. Baba ko bu atakende mbiyo oikwakane. Biblia yakotebanga ntori etindagera ya muntu tutakontigendo tutakaneti you have to must pay takuna ko ikaransa bose tukiara no gaste ko kominwa otakato mutu ne eriye ko itana ko na kominwa echiro okuro ko ira mondo to bwati o sabati anga banga itari ko saburi chaleri aye Soma yuko. Wewe na soma kongu, kana gendo. Wewe tana. Toka kole memo, baba tuko na gendo. Ngomo basi. Baba sasa nataka ukiona vyaelea. Ngo vimeundwa. Taka sekera. Mungu sio kama to tisekera kwa mradi kana gendo. Sei diremanyika. Ono simaire tia somo muro bande. Na skuru ngwa chete bwata. Muro bande ndio skuru. Nasoma. Akoro kwe mwalimu. Ayabona nole. Inoko sabakende. Yani ngomanye bintu mbia roma to metakuruma yani ngomanye teba santo bwati. Tomanye tinga ki no irwa ta ngaki ATM yerusi chibesa. Kende ngeli oroji. Maisogere no kibose. Ona kwegi meino mamulo bandi data no kwegi meletie. Nino sametie, oroko kulu yibituma subuko moina orusi bintu moina aramasha, oyo ko chaigo moina kwende keroka. Dero tali kwa bukende gakurara iko. Igungo tebie. Unolile omongo no ibuna kurara osoma ko ibuna kurara amaita igoro. Buna kona kolera. Na yanga konyora. Lakini ndakale ngotebiga anchako bwata na igwa mweke ndabe kemonwa ayo monga takana kubugatireria yangote anya kwa tumosato nyomete kayiho kumbera baka bwato gechi mami no bogete karaste mami na bona bantu bara aye
Cuánto los flores. Van a por ahí. Wa ngokora ni nama ina bagechi gan kore ko batebya iga daga remba erese ore ke bunge ke baba ki wasieke e wasieke ki kore ege go ikai komi gego ikai komi mwa wakoi otela korene soma kianda taringa yote ya tutunga tie Korende, digo tú acuérdate. Tiene coba. Coba quiero que me yo. Elinde. Elinde motegwe. Elinde motuege. Tuege. Ekiagera no nyane kero keria tu. Tu arenga mona inwe. Ntu abachigete. Ringana eri. Inga kiao tiko. Nga. Omuntu. Tari de tiko koremere mo. No nena hace ese hito con el no en el motel caído. Pues coro salía más tú. Pues coste, pues cómo así. Yes, me name. Eh, ¿dónde está que te maringara? Me manda en el mundo, en Wallet. Mano corado, mano dado. Yango kaniga yango manyiga abana bo monene ensenyi yarosiwe nese taketa abantu bara manyanguru agoso nana kero to swala gasora abantu bagoso kanani igata bana abantu bara hanya mamonto alenga amanyanguru iga abantu bagocha abantu balenga lechi bako bapenga penga tigango kane Ota de grasi sato, punyo muna monto university material. Ngogwan. You must be asked. You get asked na boy. Kala kajeka. La grasi sana ibere kanyoro mwana elio. Mwana taba problem. Lakini ayo manyane jikwa kolile. Lakini dokora ngote baiga. Buatana no manene jinga kichole moyo. Ensenya imeandaliwa kwa ajili yako. Nense yenya geta abantu bechogete. Gago teba nga imeo, tigo sono nyanga ke o tebo bolimo. Koso yo korali ngali yoko gecha. Kana somere Revelation 27 verse 21 verse 27. Jago Revelation. Mama ngoto. Bingo ko le tinta ke yo. Revelation 21 verse 27. The Bible says what? No nyangake. Kene yos. Kere kata chene gati. Kata karo tikando. Osoya okoro okogecha. Oya okoro okogecha. Osoya goteba bolimo. Ngana iwe bali mende aki ngonya be. Bali moyo mukungu. Twaikire kwere ne keumbu. Umusaja kumwaka ari kuna yoro. Umuboni ngaki ngayoro. Naigon londe kembere bule watu bobe. Kama boli botambe ngaki omukungu ganke mera tule ngigo aina leliga gari base kukugwe toite abantu bonse gari ngimangaki mukungu ya sago titali alenga konda kide kama yo tutalinga omukungu iyo yako ndo ala kero kama tukalele omaka kailo yonga yakora lakini kwa boli ile Anya sao ya mwekana. Anya nini tena. Anga moro jana. Wote kali ilikuwa ikira. Wote kali ilikuwa ikira. Enyo mbeu.
Onde tago so? Ayo wata bagento kek. Kora len, date ba. Totiga bari bari kire asebu kuyobo. Varia, boca, vari kire, asebu, yobogima, yemanwa, yengon. Haleluya. Amen. Bale ngabanchire ngatori kwe asebu, yemanwa, yengon. Nena, nena matai. Bano mwana nena ayuwa. Debe matai. Boga, yo monene, nigo ine vive, wale o konai, ejonare corona, botambe, nigoga, yo monene, botambe. Muradiam, abakungu bali bebere. Obeke uswa kibaka ne kiamo kane krabu. Kenki kota kata korota ko saria mokuta matanga bana to baisoro na matanga. Kara kirango to kore ke kupuan. Aswa yere to kuchikai. Ono waiste wanga jisiminga. Nango etande kama oete konen tale ngoiro. Abana bo monene iwa. Yeso no muya. Otoiro bogima gwari. Otoire como chitra amenyerere. Tage to sabe nae. Bale gaba dango murandi ko saba bono sabere elinde na nchenye aligani asoburuti bogoche. Yo mukono wako juu. Naende imopyo kabako kwa asobo maene nga maene omonene na itabire moiti bebe ya. Kwine mikono yetu tu. Abana bo monene to sabe. Oba kwe Jehova. Oya ngwa bonene. Bia mona asinge nchi abana bao. Ege sakwekege chore ke imopira mabako yoro. Na bwa kwirete Jehova. Una vale waitabe. Bueno Jehova tuanche. Obuya bwao una bwa nduri tangani. Mo watu kwera asinge nche. Eja era kwa komo aboli ngo twabera mama chaito gatora abono ubye bwaho bako twasema ili asi Yesu kusoma bolito amen ancha kanyeka ekanya